Самырык да чолга-влак. Марий Элыште WorldSkills чемпионат умбакыже шуйна. Арня мучаш марте 203 наре уста студент да школаште тунемше-влак 30 утла компетенцийыште шке вий-куатыштым тергат. Парикмахер сымыктыш гыч тӱҥалын медицина виктыш марте. Ӱдыр-рвезе-влакын пашаштым 300 утла эксперт эскера. Самырык профессионал-влак чемпионатын икмыняр площадкыштыже мемнан съемочный группа лийын. Тамле таҥасымаш. Повар паша компетенций WorldSkills чемпионатын неле таҥасымашыже-влак радамыш пура. Участник-влак 3 кече шке мастарлыкыштым тергат. Программа почеш нуно кӱчык жапыште икмыняр кочкышым ямдылышаш улыт. Мутлан, икымше кечын 4 шагат жапыште нуно закускым, десертым да нарезкым ыштен шуктеныт. Шагатым эскерымаш моткоч тургыжландара, палемдат ӱдыр-рвезе-влак. Кажне татше шергакан. Самырык повар-влакын пашаштым эксперт-шамыч тӱткын тергат. Кочкышын тамжым, тудын тӱжвал сынжым, сийын температуржым эсогыл паша верыште арулыкымат ончат. Ситыдымашлан баллым волтат. Кажне кечын заданий-влак нелештыт. Эсогыл нуным шке шотан шем яшлык гыч таҥасымаш деч ончыч луктыт. Кокымшо кечыште 5 участник ямдылышашлык улыт. 3 порцийым времалан. Тиде соус, кудо пале лиеш пел час дечын ончычын, черный ящик, паштет, печень гычын, чыве печень гычын. Вара тиде кечынак ушкал шыл гычын вырезка ямдылалтеш и соус. Кумшо кечылан равиоли, кӧргыштыжӧ кол. Да консоме чыве шыл гычын. Тиде концентрированный бульон. И шокшо кочкыш, кумшо заданий, чыве шыл гыч да кок гарнир. Студент-влак дене иктӧр школаште тунемше-влак таҥасат. Мутлан, кондитер паша площадкыште 9-ше классыште тунемше-влак погыненыт. Чемпионат кышкарыште нуно мусс тортым ыштеныт да мастика гыч теҥыз янлык-влакым ямдыленыт. Катя Кожевникова кочкаш ышташ аваж дене пырля 6 ияшыж годым тунемын. WorldSkills чемпионатыш икымше гана ушнен, сандене тудлан кӱлынак ямдылалтын. Тидын годым кугу тӱткышым практикылан ойырен. Чемпионатысе паша лектыш ӱдырым куандарен веле. Больше всего мне показалось сложным делать антреме, потому что мусс может не застыть, но у меня все получилось и мне все нравится. WorldSkills чемпионатыште кажне компетенцийже чынжымак оҥай, нимо дене таҥастараш лийдыме. Самырык мастар-влак моткоч шуко палыше да тӱрлӧ могырым шуаралтше лийшаш улыт. Лач тидым бухгалтер учет направленийыште ужаш лиеш. Мут омашеш, Марий Элыште тиде компетенций дене таҥасымаш тений икымше гана эрта. Бухгалтерын пашаже икымше шинчаончалтыш гыч куштылгын коеш, но ты аланыште поснак тӱткӧ лийман. Тидын нерген Козьмодемьянск ола гыч участник-влак палемдат. Нунын ойышт почеш бухгалтерлан налог могыр цифр шотышто чыла шӧрынжым палыман. Когонжок тиштӓкен уделяялтеш вниманий 1С бухгалтерийлӓн. Пӓлӹмӹлӓ, кыце работаемла тӹ 1С бухгалтериштӹ. Пӹтӓрижок цилӓ кыцелӓнлӓ учитываялтыт мавлӓ бухгалтерский учет предприятивлӓштӹ ылеш. А вара уже налоговый учет киӓ, вара отчетностям финансовым составляет и остаткаешеже составляет мам бюджетом и анализирует бюджетом. Светлана Шорникова эше 5-ше классыште тунеммыж годым шке илышыжым медицина паша дене кылдаш шонен. 9-ше класс деч вара медицина колледжыш пурен. Кызыт гын шке шинчымашыжым да мом моштымыжым чемпионатысе медицина да социал полыш компетенцийыште терга. Тыште ончыклык медицина пашаеҥ-влак куд модульышто таҥасат. Тидын годым ӱдыр-рвезе-влак муляж дене огыл, а илыше еҥ дене пашам ыштат. Кажне пациентын шке легендыже. Нуным шотыш налын, самырык специалист чын полышым пуэн моштышаш. Теҥгече мый тыште ыштенам кок модульым. Икымше модуль мыланем течын нелырак, а кокымшо куштылгырак, потому что тушто мый уже паленам, мом ышташ, а икымшыште мый паленам огыл сайын. Кунам мый тышке пуренам, ышташ икымше модульым, мый изишак лӱдынам. Вара мый шоналтышым и чыла ыштенам. Кӱкшӧ квалификациян пашаеҥ таче кажне гай акаланыште моткоч кӱлешан. Садлан самырык-влакым кумылаҥдыман. Нунылан профессий-влакын кӱлешлыкшым, тӱрлӧ шӧрынжым почын, умылтарен пуыман. Тидлан WorldSkills чемпионат полша. Самырык профессионал-влак тыште икымше кугу опытым налыт. WorldSkills регионысо чемпионат тений 12 площадкыште эрта. Тышеч кандашыже Йошкар-Олаште верланен, эше икте гыч Козьмодемьянскыште, Волжск олаште, Оршанка посёлкышто да Провой кундемысе Чакмарий селаште. Отборочный этап да финал кеҥежым Уфаште лиеш. Тушто Марий Элын чапшым эн чолга да эн тале самырык еҥ-влак аралаш тӱҥалыт.